Angathi banali yeza. Maybe asisuke kwami ungahamba utho nali yeza. Uyasola nje. Yabo lento uthuna kulento yazisini. Liyeza lenhlungu mabhakanini. Imnyama lento. Akhohle lamagama. Asibonge. Cela simphinde ke izandla futhi. Beautiful. Culture le okufuneka siyidevelop sizi football supporters. Lento wa si appreciate Manpi basibonise ifo sisizwe TV channel siyakubona lapha Manpi awusenalo ithuba eli enough for ukuncokola nathi sikubonile ulapha ulemina namhlanje ibaluleke kangakanani kuwe Le mina ibaluleke kakhulu abantu kwazile uba ngizozima sayitheko lo mhlobo wami uMoni. Yes. Manpi ikhona enye into esiyibonileyo ngakuwe intoni le kuchukumisile wakwazi ukugcina iartist ezincinci usondezele kuwe Mkhulu Ntheko ngohamba ndijonga izinto ezenzekayo especially emva kwefuneral kaZahara. Iartist esasiyazi iphume impondo kwiphondo leMpuma Koloni. Yes. Eyathi kafanele beyangcwatywa kwabethwa amacala. Ndaye ndahlala phantsi ndadicide uba kwinto endizenza mabekho endiziphungulayo ndifocuse kule nto yomculo ndikhangela italente e-Eastern Cape ndilikhulise lapha e-Eastern Cape. Mhlawumbi sithetha njena une-artist ezingaphi ngoku ozifumbathileyo ngesandla sakho Ii-artist ezisayiniweyo ziyi-58 ezinye zisekuyi-academy sazitreyina ezinye umculo. Yho uphinde ubatreyine nobatreyina mhlawumbi ukwenzela into yoba babe perfect Bakhona abathanda ucula and bachuze imiculo erongo kunee-genres emculweni kune-hip hop kune-three step kuneentontoni ufika acule enye into kodwa umbone bangalunga kwenye into and xa uye wamkhonvethela kulaa nto afika apase kuyo. Masigqibeleze Manpi sikuva amaxesha amaninzi uthetha nge-respect isuka phi le nto yentlonipho kuwe othetha ngayo ntoni wayibona okanye ucinga uba ubani ongamnceda in future Indaba yentlonipho kondikhule nayo ekhaya. Umama undifundise kakhulu intlonipho ngoba yena mntu ndikhulele kuya kakhulu ngumama utata besezimayini. Sikhule sihlala kakhulu nomama exelela bahlonipha abantu abadala. Enkosi Manpi siyabulela ngexesha lakho tata. Ixolo kancinci Magey bhuti kuyavakala into yoba ugule usokola nyhani ngendlela ojongayo uthi wena apha like ndazi zayibeka kanjani Magey apha eMondi bhuti kuthiwa uyiphethe noMondi nonke indawo yeni yonke lena uthini kubantu abatsha bhuti Abantu abatsha